Allez, mon petit-fils, allez, viens, viens, mon petit-fils. Où on en était de la répétition? Non, ils nous dérangeront plus, je te promets. Où on en était? Mais, on en était au moment où Roméo, il a grimpé au balcon et Juliette, elle est sortie pour lui parler. Ah oui, attends, je me rappelle. Alors, je me glisse dans la peau de Juliette, je me glisse, je reprends. Alors, je vous demande de m'aider parce que c'est pas facile à faire, hein. Pour Simone Boutboul, jouer Juliette, c'est pas facile, croyez-moi. Merci beaucoup de m'aider, merci. Allez, je me glisse dans la peau de Juliette. Je me glisse. Comme ça, c'est fait, comme ça. Non, mon Roméo. Merci de m'aider, ça fait plaisir, merci. Il n'y a pas qu'une folle, il y en a deux ou trois au moins. Ça, c'est pas normal, hein. Il faut que je reprenne maintenant. Je vous ai dit de m'aider, vous ne m'aidez pas. Maintenant, il faut que je me reglisse. Oui, puisque je me suis glissé, je me reglisse. C'est curieux, la langue française, hein. Regarde, je me reglisse parce que je me suis glissé. Alors que quand tu renifles, tu n'as jamais niflé. Jamais tu as niflé, jamais. Hein? Théoriquement, tu renies, tu nifles. Oui, je me suis trompé, foutez-moi la paix. Ça prouve que je joue pas en playback, c'est tout. Je disais. Théoriquement, tu nifles et après tu renifles toute la journée, tu fais ce que tu veux. Mais l'idiot là, le type du Larousse du Robert, il a enlevé le niflage, il a enlevé. Mais pourquoi il a pas enlevé le repassage? Pourquoi? Dans ma vie, j'aurais fait que passer. Jamais j'aurais repassé, jamais. Allez, je me reglisse. Soyez gentils, les folles, soyez, aidez-moi, allez. S'il vous plaît, je me reglisse. Allez, c'est fatigant à faire de me reglisser. Je me reglisse. J'y vais, comme ça, elle a fait, comme ça, Juliette, comme ça. Non, mon Roméo, il a bougé le balcon, c'est possible. T'imagines si le balcon, il n'est pas solide, Roméo et Juliette, t'imagines? Hein? Juliette, elle fait Roméo, le balcon il cède, chlette, elle tombe, elle meurt. Roméo, Juliette, je suis morte, et Shakespeare, I have a problem. Oui, parce que Shakespeare, il parlait l'anglais avec cet accent. Et alors, qu'est-ce que vous savez sur Shakespeare? Rien, moi je me suis renseigné. Oui, Shakespeare, il a vécu des années au Liban, des années. C'est pour ça qu'il parle l'anglais avec cet accent. I have a problem. But a big problem. Juliette, she's dead. But completely dead, hein? The balconette is not solid. Oui, parce qu'il y avait des mots en anglais, ils avaient oublié. C'est tout, c'est comme ça. Foutez-moi la paix. Ah, il faut que je me reglisse. Allez, je me re-reglisse. J'en ai marre de me glisser, hein? Comme ça, elle a fait comme ça. Non, mon Roméo. Au milieu des folles, ce n'est pas le rossignol. Croisons ta Juliette. La nuit n'est pas finie. C'est l'alouette qui chante. Ne reconnais-tu pas? N'entends-tu pas? Le chant mélodieux de l'alouette? Non. Oui, je fais l'alouette comme ça. Foutez-moi la paix! Non, mon Roméo, la nuit n'est pas finie, mon Roméo. Viens dans mes bras, mon Roméo. Viens, mon Roméo. Mais, es-tu folle, ma Juliette? Es-tu folle? Vous savez pourquoi il est comme ça? Roméo, parce qu'il est accroché au balcon. Mais ma Juliette. Oui, vous savez pourquoi il parle comme ça? Parce qu'il a du mal, parce que la rambarde du balcon, elle lui nique la gorge. Mais laissez-moi faire le nagui. Il est lourd, le balcon. Alors. Mais oui, il est lourd. Entrez. Ma Juliette. Non, la nuit n'est pas finie, j'en étais là. Ma nuit n'est pas finie. Moi, je veux dire que c'est le rossignol. Veux-tu que je reste et que je meurs? Non, qui a dit qu'il meurt? Oui, parce que c'est une traduction spéciale. Et alors? De toute façon, vous connaissez rien à Shakespeare. Moi, j'ai lu la pièce en anglais. Et Shakespeare, il a écrit Hou. Et les autres, ils applaudissent. C'est pas vrai.
Qui est Dr. Octuber? Qui? Qui, mon Roméo, qui? Elle est de plus en plus vilaine. Tous les soirs, elle est de plus en plus vilaine. En fait, je fais un mélange entre Juliette et Quasimodo. Voilà ce que je fais. Non, mon Roméo. Mon Roméo. Ding, ding, dong, ding, ding, ding. Oui, c'est les cloches de Quasimodo. Il y en a plein, ils sont perdus. Je vous raconte pas comment ils sont perdus. Non, mon Roméo, non. Et vous imaginez si elle était si vilaine que ça? Vous imaginez? Roméo, il grimpe au wagon, il voit sa tête, il rentre chez sa mère direct, voilà. Et Shakespeare, I have a problem.